Чӑваш Енре ҫурт-йӗре пӑхса тӑракан организацисен лицензи илмелли пӗрремӗш тапхӑрӗ вӗҫленчӗ. Республикӑра 900 ытла нумай хваттерлӗ ҫурт управляющи компанисӗр тӑрса юлнӑ. 2015-мӗш ҫулхи ака уйӑхӗ тӗлне нумай хваттерлӗ ҫуртсене пӑхса тӑракан 163 компани пулнӑ. Вӗсенчен 145-ӗшӗ лицензи илме заявка тӑратнӑ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне 119 организаци ҫеҫ ҫак документа алла илнӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев утӑ уйӑхӗ тӗлне пӗр ҫурт та управляющи компанисӗр юлмалла мар терӗ. Ҫак тивӗҫӗсене хваттер хуҫисен пӗрлешӗвӗ е лицензи илнӗ компани пурнӑҫласа пымалла. Лицензи илмелли вӑхӑт вӗҫленмен-ха, управляющи компанисем конкурса малалла хутшӑнма пултараҫҫӗ.